vereceksiniz ya da savaş başlar. Madem laftan anlamazlar, o vakit kılıçlar konuşur. Adım atanın kellesini alırız. Artık Türklerle savaşımız daha şiddetli olacak. Modon Kalesi tam burundadır. Gemilerimizle etrafını çevireceğiz. Oruç, sefer hazırlıklarına başlamış. Devlet de hazırlık yapar Venedik'te büyük savaş için. Kemal Reis donanma hazırlar. Yelkenlerimizi savaş için açacağız. İntikam için! Haydi hazır geçirelim pençemizi şunlara. Bismillah ateş! Barbaroslar Akdeniz'in kılıcı yarın TRT 1'de.